taneuk berbakti keu ureuëng chik. Ék mampu? Han. Pakon? Karena kebaikan ureuëng chik nyan hana palai. Dan ureuëng nyang paleng ikhlas geumeudoá keu ureuëng laén, nyang kon keudroe geuh, tayue meudoá bak gob, ék sempurna, ha. Nyoe bak gob kadang payah talakée. Tapi ma ngon gurée teuh, nyang geuh hana payah tayue. Ya, teuingat droe geuh. Sabab nyan mandua ureuëng chik, sidroe ureuëng chik jasmani, sidroe ureuëng chik rohani. Jadi, cara di antara berbakti nyang neupeugah lé Nabi, na ureuëng nyang teumanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, kiban cara ya Rasulullah, lôn ureuëng chik lôn ka hana lé, tapi keupingin lôn untuk lôn berbakti keupada ureuëng nyan, peue lôn peubuet?" Neupeugah lé Nabi, "Taseumbahyang bak malam Hamèh. Seumayang sunat dua rakaat malam Hamèh." Mana meusti malam Hamèh seumayang nyan? Hai hana, dak malam-malam nyang laén ka lheueh geupeugah geuyue seumayang. Nyoe ata malam Hamèh nyang cara seumayang jih sama lagée seumayang laén, cuman bacaan jih neupeukhusus. Kiban cara lôn seumayang, ya Rasulullah? Meunoe. Beurangkasoe mantong neupeugah lé Allah bak lôn. Neupeugah lé Jibril, geuseumbahyang sunat dua rakaat bak malam Hamèh. Pajan watée? Kon lheueh Isya. Antara Maghrib ngon, lheueh taseumayang Maghrib, taseumayang ba'diyah Maghrib dua rakaat, seumayang sunat ba'diyah, óh lheueh nyan tabeudôh dua rakaat treuk. Ataupun memang seumbahyang lheueh seumayang Maghrib, taseumayang dua rakaat, seumayang sunat. Nah, saja lôn seumayang sunat dua rakaat karena Allahu Ta'ala, nyang meunan mantong taniet. Kiban cara taseumayang, lheueh tabaca doa iftitah, geuyue baca Fatihah, lagée biasa. Padum goe trok? Sigoe. Nyang phon. Lheueh tabaca Fatihah sigoe trok, nyan rukon seumayang, óh lheueh nyan tabaca ayat kursi. Mangga. Mangga ka beda. Baca ayat kursi limong goe. Óh lheueh nyan, Qul huwallahu ahad. Padum goe? Limong goe. Qul huwallahu ahad limong goe. Óh lheueh nyan tabaca Qul a'udzu birabbin nas limong goe. Qul a'udzu birabbil falaq limong goe. Jai that. Nyang keunan limong. Mak limong-limong goe. Meusigoe lah hai, ya. Dan nyoe nyang mangat lheueh Fatihah, rukuk, nyan nak meujeuet inan juga saleuem. Bèk meukaduek tahiyat. Jadi, ureueng seumayang sunat malam Kamis lheueh Maghrib, sigohlom trok Isya, seumayang sunat dua rakaat. Bak rakaat peurtama geubaca Fatihah, lheueh baca Fatihah, baca ayat kursi limong goe. Dari pat tamulai, ha, bak Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum jeuet ataupun dari wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illallah, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ha, baca ayat kursi lagèe biasa limong goe. Lheueh ayat kursi limong goe, baca kulhu. Limong goe trok. Ha, baca surat Al-Ikhlas limong goe trok. Selanjutnya membaca ma'udzatain. Khamsa maratin. Lima kali, lima kali. Ha, qul a'udzu birabbil falaq limong goe, qul a'udzu birabbin nas limong goe. Ka lheueh. Nyan mandua rakaat meunan. Ha, berarti rakaat phôn meunan bacaan, rakaat keudua juga lagèe nyan bacaan. Lheueh taseumbahyang, ka lheueh tabaca lagèe neuyue nyan, fa idza faragha min shalatihi, apabila telah selesai ianya seseorang daripada salatnya, istaghfarallah. Tabaca istighfar, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, 'et nan geutanyoe kheun ka jeuet. Oh, takheun panyang lom jeuet cit. Padum goe takheun istighfar? 15. Hana le, 15. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Lheueh tabaca istighfar limong goe, wa ja'ala saubahu liwalidaihi, dan menghadiah ianya orang yang salat akan semua kelakuannya itu, menghadiahkan pahala salatnya dan bacaannya itu bagi kedua orang tua. Ha. Faqad ada'a haqqa walidaihi. Peugah lé Nabi, meunyo ék tapeubuet lagée nyan sabe tieb malam Hameh, nyan lé geutanyoe berarti besar kemungkinan telah menunaikan hak orang tua. Peue balasan geubri lé Allah. Berarti nyang keu nyan nyang geupreh lé ureuëng chik teuh. Lam kubu. Oh, ureuëng chik tanyoe meuta-udeb, tapeumayang nyan, teuka tapeugah, "Ya Allah, neupeutrok." Lheueh tabaca istighfar 15 goe trok, tapeugah, "Ya Allah, neubri pahala nyang lôn peubuet nyoe, ya Allah. Meunyoe memang neubri pahala, neupeutrok pahala nyoe, ya Allah, lagée neubri keu lôn, meunan neubri keu ureuëng chik lôn." Ataupun bèk tapeugah di keudroe teuh, "Ya Allah, berikan amal kebajikan ini pahalanya untuk kedua orang tua." Ha, faqad ada'a. Ha, nyan meunyoe teukeudi lagée nyan, maka telah menunai ia, telah membalas ia akan hak orang tua yang pernah geulakukan lé ureuëng chik tanyoe keupada geutanyoe. Nyan bèk tapeuthém nyan di teuh. Ka geubam na, oh, ka kudoa. Teungoh teuh meurumpok ureuëng chik teuh, hana tapeureumeun lé. Geupeugah, "Hai kabi breueh daré, hai boh peue breueh beuklam lé kusayang keudroe." Wah, meunan, nyoe bagah that tacok keusimpulan nyang lagée kheun droe teuh. Wa in kana, nyan pahala nyang tabri nyan geupeugah ka lheueh tatunai hak ureuëng chik teuh, wa in kana asiyan lahuma, walaupun geutanyoe berbuat maksiat kepada dua orang tua. Pernah tapeuwe até, pernah meunoe, pernah meudeh, pernah lagée nyoe, pernah lagée jih. Nyan ata nyan, nyan ngon tempe. Arti jih teungoh uroe kiamat, lheueh neupeutrok lé Allah Taala inoe dalam dunia nyoe, meunyoe gobnyan hana lé ka geutrok dalam alam barzakh geusampaikan pahala lé Allah, nyan bèk neubeuet-beuet tok. Neupeubuet. Jadi tanyoe meunoe bèk hi ureuëng peulikot. Bèk jak beuet gob, jak beuet tanyoe kai gét-gét jameun. Na gob-gob teuh. Nyoe keuh nyoe, guna nih tapiléh kitab nyoe, bèk tatanyong peue lé tapeubuet dang-dang teungoh. Lagée ureuëng Jawa. Hana tapeubuet teupeu, ka tapiléh boh tiga minggu. Ka tacok Quran, tacok bom tabah, tameuseulaweuet, meuseulaweuet. Ha, nyoe nyang teukeudi. Mam nyang teukeudi tapeubuet lé Isya pagi, nyoe nyang geuyue antara Maghrib ngon Isya. Sama dengan nyoe khusus. Meunyoe teukeudi tapeubuet lé Isya, nyan mungkin hana saban beuneulah. Sabab nyang neuyue sigohlom Isya. Man keu geutanyoe nyang seumayang peue geubri lé Allah, wa a'tahullahu ta'ala ma yu'ta siddiqina, ma yu'ta siddiqina wa syuhada. Dan geubri lé Allah Taala akannya seseorang, wa a'tahu, dan memberi akannya orang yang melakukan salat oleh Allah, nyang teuh peue geubri akan barang-barang, artinya akan pahala yang diberikan akan orang siddiqin dan yang diberikan kepada para syuhada. Diuk sagai buet. Balasan Allah sama lagée buet ureuëng siddiqin. Nyang teuh ureuëng siddiqin nyan mukminan shadiqan. Siapa orang mukmin nyang geukheun siddiqin inoe siapa? Mukminan shadiqan. Mukminan shadiqan nyan teuh ureuëng nyang hana meubacut pih geupeubuet salah lagée geutham lé Allah hana geupeubuet. Sabab teuka tanyong, na ureuëng tanyong jameun bak Rasulullah, "Mata akuna mukminan shadiqan?" Kapan, ya Rasul, aku menjadi orang mukmin sebagaimana Abu Bakar? Berarti nyang na pangkat siddiqin Abu Bakar. Man lé ureuëng laén hana trok, ék trok Abu Bakar. Man hana cara lé deh. Nah, neubri pahala. Watée ureuëng cemburu até geuh, Hawa geuh beulagée Abu Bakar, bék na keuluh kesah sapeue. Geutanyoe, "Mata akuna mu'minan shadiqan, kapan aku menjadi orang mukmin yang benar, ya Rasulullah?" Nabi neujaweueb, "Idza ahabballah." Meunyoe gata tacintai Allah. Cinta pakriban? Cinta yang tidak ada kebencian. Cinta yang diikuti dengan ketulusan. Hana cerita, hana moe na. Geutanyoe tapeubuet barang kapeue kon ngat lheueh-lheueh teuh. Tameuratéb lé geutanyoe. Alah pak meuratéb daripada pulan, daripada pulan. Na alah. Nyan beutanda tanyoe hana ikhlas. Tapi ureuëng nyang cinta keupada Allah, nyan gobnyan hana peugah-peugah hék. Lagée tanyoe sayang keu aneuëk, lagée tanyoe tasayang keu keuluwarga, nyan ka hana soe peurintah. Tabeudôh ju keudroe teuh, tacok bajée, tajak rhah, ju preh soe yue han. Pakon sayang, besok bajée beutôi. Adak hék, adak sakét, geutanyoe teutap tapeubuet. Nyan geukheun cinta nyang seubeuna. Ha, watée lakée hana tamalasan. Bahkan hana iyue keubah, takeubah. Na péng tanyoe 10 ribée, tacok 5 ribée nyang peureulée keudroe teuh, 5 ribée teuk taikat bak ujong keulandit takeubah. Keu soe? Keu aneuëk gata. Até lakée ataupun keu soe? Keu keuluwarga teuh, keu adoe teuh. Iyue han sapeue tan. Meunan cit lé geutanyoe, watée taibadat nyoe bék teuingat teumeunoe, teuingat teumeudeh. Pakon di gata tapeubuet nyan? Pakon di droe kapeubuet nyan? Apapun akan aku lakukan demi mendapatkan ridha Allah. Dah hana peugah-peugah teupaksa. Meunyoe teukeudi meupaksa, ék na pahala. Nah, sabab bak ibadat nyan le pat geubalah lé Allah. Nyang geuyue, nyang gét beu-ikhlas. Meunyoe ikhlas, nyan sama dengan langsung ngon Allah Taala. Ha, geuteurimong lé Allah Taala, lé geutuléh lé malaikat, Allah Taala hana neupeugah sapeue. Tapi meunyoe hana ikhlas, peue bék tapeubuet, peubuet cit. Pakon tapeubuet? Amar ma'ruf. Walaupun tanyoe até tapeubuet nyan hana item ikhlas, tapi adak hana ikhlas, geupeubuet lagée ureuëng seumayang, lagée ureuëng peugah na. Kira apa hana kuseumayang lé? Pakon hana khusyuk. Meunyoe hana khusyuk, bukan hana seumayang, geupeugah teungku jih, nyan meunyoe hana beutôi, hana khusyuk, beuraya desya. Man pakriban, kita kutamong nuraka cara nyoe. Ngon cara hana kuseumayang, bék lheueh that nuraka. Oh, nyan bangai. Peurintah Allah, aqimis shalah. Nyan kan meugleh-meugleh peurintah tu. Boleh dirikan salat. Óh lheueh nyan, barô peurintah nyang laén. Meunyoe ka tatem ibadat, ha, wa'budullah wa la ta'budu illa iyyah. Beribadatlah kepada Allah dengan ikhlas. Jangan engkau beribadat karena yang lain. Untuk puasa, untuk boh jakeuet, untuk meuseudeukah, untuk tôb aurat dan buat kebaikan-kebaikan yang lain. Jangan engkau menunggu ikhlas baru engkau lakukan. Bék lagée ureuëng geupreh kaya meuseudeukah na. Sabab meuseudeukah nyan kon kaya gasien. Peurintah. Hana geupeugah bak ureuëng kaya, hana geupeugah bak ureuëng gasien. Teuma meuseudeukah nyan meunurot putra na mudah. Geutanyoe na mudah lidah, tameuseudeukah lidah. Artinya tapeugah bak ureuëng, "Hai, jak, ho tajak, tajak u pulan jak." Nyan seudeukah. Karena telah mempergunakan lidah pada yang diridha lé Allah. Keu lheueh tapeugah hana ipatéh, hana masalah, nyang geutanyoe hana rugoe teuh. Karena mandum anggota tanyoe trok bak ukée sineuk geutanggong jaweueb lé Allah. Trok bak ôk sikrek nyang geujok lé Allah, tanggong jaweueb. Man pakriban cit, lakukan apa yang bisa engkau lakukan terhadap perintah Tuhan. Selesai. Geuyue deungoe, punyueng nyoe geuyue deungoe ata nyang gét-gét. Lheueh tadeungoe, tanyoe han item gét teuk. Meunyoe teukeudi lheueh tadeungoe, item gét, dua boh. Nyang peurtama pahala deungoe, nyang keudua pahala ka gét teuk. Man meunyoe hana item gét, teutap geupeubuet. Ha, nyan bak tapaksa-paksa droe nyan. Ha, bak tapuroh-puroh droe bak ureuëng nyang gét, payah tadeungoe-deungoe lé. Nyang sayang, nyang susah, naudzubillah min dzalik, bèk ilèe roh tanyoe ureuëng peubuet meudeungoe teungku han geubi lé Allah. Nyan nyang buet. Han roh tanyoe. Jadi, pat nyang na buet keubaikan hana lé pakat meubacut bak até tanyoe, nyan tanda até ka maté. Watée na ureuëng peuingat geutanyoe sakét até teuh, na ureuëng peugah, "Eh, lagée nyan nyang salah buet." Ka meuneh geutanyoe. Kaya ateueh ulôn, kaya ureuëng ulôn, ka ureuëng droe, kaya peue na peuduek kah, peue na kaduek kah, lam neuraka meukuduek droe, geupike geuh nyan lam neuraka nyan na bak asam. Na pat meurului-rului deh. Beungéh geuteupèh geukheun geutanyoe barang-barang kaput. Geusilak ija-ija krông geuseuet geutanyoe. Nyan bertanda hatimu sudah tidak lagi dijaga oleh malaikat. Malaikat ka geuboh. Berarti malaikat ka geumundur. Nyan ya teuh. Nyang payah tatanyong bak Allah, "Ya Allah, meunyoe teukeudi lôn nyoe ureuëng Islam, pakon ya Allah lôn han ék lôn peusempurna peurintah?" Nyoe nyang payah tameungadu sabe-sabe. Bék tajak meungadu ngon susah udeb dalam dunia. Lam dunia nyoe ada barang saban kon susah. Teuma meunyoe na peureulée beuteunang, meunyoe peureulée lé geutanyoe beugét, beutoe deungon Allah. Man beutoe deungon Allah Taala kan hantoe langsong. Payah tapeutoe-peutoe, ka tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neutueng Tuhan." Neuraka. Geutanyoe jameun nanti tak meungon-meungon main emosi, ya. Na ngon awak ijah, awak itrok, eh. Ka icok abée, ka iboh lam brok, ka igusuk-gusuk aja. Geutanyoe teulat trok. Nyan ka han tajeuet jak duek juga. Nyan takheun, tadong, hai beudaba-beudaba. Beutôi tapeugah, "Hai, taroh lôn." Hai teuh, rakan lôn. Ka jimeungon ngon geutanyoe, rakan. Geutanyoe Allah Taala payah teuh rakan-rakan droe teuh. Nyang keujeuet geuyue kheun, "Ilahi inni abdukal abiq." Geuyue puih-puih droe. Ya Allah, lôn nyoe hamba Droeneuh, ilôn ya Allah, deuh that peue salah lôn. Raja ila babika fataqabbalni ya Allah. Nyoe ya Allah, ka kuwoe. Han kujak lé, ya Allah, tahu. Ho nyang neujak lé droe lôn, lôn jak. Apapun perintahmu akan aku lakukan. Fataqabbalni, neuteurimong lôn, ya Allah. Fala tatrudni, bék neugunci pintoe. Treb-treb geupeuhah keudroe pintoe nyan. Lagée geutanyoe bri kèe keu ureuëng. Nyan ka kajak kan? Bék kawoe lé. Nyan kawoe, kawoe meulaksa. Hai woe. Rumoh woe, itot-tot pintoe, han tapinah, han tabuka, itot-tot jendela. Han tabuka, icok aneuk batée, rom-rom dan hek, maka udah teubiet lom. Walaupun beungéh teuh. Tapi pintoe tapeuhah. Artinya meunoe geupeugah, teruslah engkau berdoa kepada Allah, walaupun kamu itu penuh dengan kesalahan, teruslah memohon ampunan, karena kalau kamu selalu mengetuk pintu rahmat dan taubat yang disediakan di Allah, pada suatu ketika Allah akan membuka pintu itu. Jadi geungieng lé Allah Taala geutanyoe. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neutueng lôn. Bék neupeulikot lôn." Nyoe ladôm geutanyoe kan, lheueh hana taibadat, lheueh tapeubuet salah, hana susah teuh lom. Biasa kan? Kita peugah-peugah baroe nyan, hai peugah peubuet salah. Lôn na pih bacut jih plat. Jadi meudaleh keu gob. Meunoe, pakon ka tamong nuraka, pakon lôn sidroe jih tamong cit. Awai jih tamong na ngon lôn. Nyan ureuëng peuulok-ulok agama. Jadi tanyoe kan, beuneuakui, beuneupatéh. Nyang ka tajak beuet tajak, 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 tajak laju-laju dari baroe jih tajak hingga ngon uroe nyoe. Meunyoe tatem pareksa, alhamdulillah, terlalu banyak perubahan nyang ka geutanyoe rasa. Nah, bacut-bacut. Hana langsong. Watée phon manyak-manyak, tawoe tanyoe ngon Allah. Watée ka tapeubuet salah dalam dunia nyoe, nyan keuh watée nyan jiôh tanyoe deungon Allah. Artinya jiôh deungon rahmat. Nyan payah tariwang lom. Payah tapeugah bak ureuëng, "Hai, meunyoe ka silap lôn nak cok, beuh. Meunyoe teukeudi lôn ka hana lé neujaga that aneuëk lôn, beuh. Neupeuingat-peuingat that aneuëk lôn." Nyan meunyoe teukeudi droeneuh tem peubuet, lagée geupeugah lé Saidina Ali, watée Saidina Ali geujak meurumpok deungon, geujak peugah haba deungon ureuëng dalam alam barzakh geumé keuluwarga-keuluwarga. Peue teuma geukheun lé ureuëng lam kubu? "Ya waladi, hai aneuëk lôn." Hai tanyoe nyoe aneuëk ma, aneuëk yah lé. Ya ikhwani, hai syedara lôn, nyang pernah geumeusyedara jameun, ka ramé mantong tinggai inoe lam donya. Ya aqrabi, wahai para karabat-karabatku. Até geukheun ikhwani nyan berarti syedara ma syedara yah teuh. Óh lheueh nyan, ya aqrabi, wahai teman karib, sahabat karibku. Tanyoe ngon jih kon syara ma syara yah, tapi ka lagèe syara ma syara yah. Peue geupeugah? "Uzkuruni wala tansani." Ingatlah kalian semua kepadaku. Jangan engkau lupakan aku di sini. Nyan teutateuh até tanyoe ka meuninggai, ka tatamong dalam alam barzakh, ka lheueh geutôb liang lahat ngon pakon beurunda, ka lheueh geuseubée tanoh kon ka tajak woe. Ada nginan siat dang-dang seuleusai. Nyan geutanyong lé ureueng lam kubu. Nyoe ka neukeubah lôn inoe pajan nak saweue. Jak-jak lom nyoe beuh. Nak saweue-saweue lom beuh. Neuingat keu lôn. Óh lheueh nyan geupeugah lé ureueng ka meuninggai, "Ya ikhwani, ya waladi, ya aqrabi, irhamuni," neusayang keu lôn. "Wala tabghudni," jangan kalian marah kepadaku, bèk ka benci keu lôn, lôn hana salah lôn. Dan beukateupeue lé ureueng droeneuh mandum, beuneuteupeu lé ureueng droeneuh mandum, uroe nyoe lôn nyang woe singoh droeneuh nyang jak. Neuingat bacut keu lôn, "A'tini bima tarakni." Kabi keu lôn bacut nyang ka lheueh kukeubah keu awak kah. Nyan ka taduek, ka tacok-cok lé geutanyoe lam donya nyoe, nyan ka ata geutanyoe, ata geukeubah lé ureueng awai. Nyan jalan tanyoe jak nyan, nyan kan jalan lôn. Kan jalan droeneuh pih, jalan ureueng jameun. Ho dilèe kadang jalan keubeue, jalan leumo. Dudoe ka ramé ureueng ka tacok peugah. Peugah leumo, kayak peugah jalan laén. Kiban tapeugah lé geutanyoe hana jipeubuet, hana jipeubuet jroh lé makhluk nyang laén daripada geutanyoe. Nyan jadi tanyoe han geubri mupake. Geukheun lé ureueng lam kubu bak Saidina Ali, "Wahai Ali, neupeugah siat bak awak nyoe, neusayang keu lôn. Ka hana sayang, that sayang bacut mantong, bèk jipeuputôh asa lôn dalam alam barzakh nyoe." Susah that ureueng lam alam barzakh. Meunyoe deuh tangieng hana teutamong peugah. Han deuh, ha? Nyan keujeuet ureueng nyang paling cerdik adalah orang yang selalu bisa mengingat kematian. Ureueng nyang udép Islam adalah orang yang telah diberikan kesempatan oleh Allah tahayyu lil mauti qabla nuzulil mauti. Orang yang terus mempersiapkan diri untuk menerima kematian, padahal kematian gohlom trok. Nyan tengok dek buet-buet nyoe le ka ubah dek. Tajak, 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 poi le dak teh-teh. Boh kuci jak tiga beta pakat sabe-sabe. Jeuet, nyang hana mangat dan jak lé. Nyang hana mangat punyueng nami teukeudi lé na deungoe nyan sijuek su'un di timoh kura bak muka nyan jak lé. Han, até tanyoe tagayah hai teh. Tantang até ka tabeuet nyoe kitab na maséng-maséng watèe geupeugah kan, meuri meulaén peurasaan. Alhamdulillah, berarti tanyoe ka teurasa nyang buet kita salah. Tanyoe binoe ka rayeuk, teupadum ka ureueng droe nan seumayang lagèe jiweue. Nyoe ureueng deungoe, udah peubuet lom, baru tadeungoe. Na nyang kawan idroe kumiet duduk nan goe geubaca, hai buat seumayang. Kubaca kulhu mantong. Sang-sang le that goe. Padahai geubaca, lheueh tabaca Fatihah, geubaca ayat kursi mangga. Paling mangga ka hana trok jeuem. Geubaca kulhu limong goe, hana trok 5 minét pih. Geubaca Qul a'udzu birabbin nas, Qul a'udzu birabbil falaq, limong-limong goe sapeue. Goe lheueh nyan geubaca istighfar 15 goe, "Ya Allah, peue atra nyang lôn peubuet nyoe neupeutrok keu ureueng syik lôn, ya Allah." Ka jeuet. Maka, nyoe Nabi nyang bri jaminan, kalau kamu mau melakukan itu, berarti engkau telah membalaskan hak orang tua. Keu geutanyoe peue geubri lé Allah, "Wa a'tahullahu bima yu'ta siddiqin." Geubri lé Allah Taala keupada tanyoe nyang peubuet pahala ureueng siddiqin dan pahala ureueng syuhada. Ureueng nyang siddiq adalah ureueng nyang bisa mencintai Allah sepenuh hati. Geutanyoe hana tabenci sapeue. Artinya hana ah-eh teuh. Meunyoe untuk uroe nyoe mantong ah-eh teuh. Meuteukeukeudi kan, bèk tapeugah brat-brat that. Lewat ureueng mita seudeukah keu tanyoe, ka lheueh tabi beu. Karena tanyoe ka lheueh tabi keu ureueng nyan, nyang ureueng ka seudeukah ka peugah bak ngon meukeudeh ka jak ipat gob ka. Ah, geujak lom, assalamualaikum, geuseudeukah. Meudua goe ka tajok. Keudroe geupeugah, "Nyoe hai gob kai ka jijak ka." Jak lom kana lhèe droe. Dudoe trok ureueng laén. Peugah, na gigi. Nah. Hana geutém sapeue geubri ju. Padum geubri kah? Padum sidang geubri kah jih? Ka ci jak kah? Nyang ka mulim laén. Pane ureueng mita seudeukah habéh-habéh. Walaupun hana takheun rayeuk, tapi latèe teuka. Meunyoe bunoe tabi sidroe 10 ribèe, lhèe droe ka 30 ribèe. Nyan keu ureueng keupeuet, han trok lé. Ataupun nyang ka abéh péng bicah, tatreun tiep bicah. Ha, geupeugah Nabi bacut treuk, hai, kon droe mantong ureueng mita seudeukah keu meurumpok ureueng laén bah. Nyan ban teuh. Tapi Allah Taala han meunan. Meunyoe awai-awai jih brat lom, meunan beureumun han. Geutanyoe óh watèe geupeugah, geuyue cintai Allah, nyan geutanyoe han tatu'oh muphom. Brat teuh. Meunyoe na brat teuh mantong bak peurintah Allah, nyan beutanda engkau masih belum tulus, belum ikhlas mencintai Allah. Meunyoe nyang lagèe tapeugah nyan, biar ék-ék tabubuet. Ilôn han ék lagèe tapeugah. Bèk óh watèe han ék geutanyoe, tapike ureueng laén han ék. Na ureueng nyang ka ék geububuet. Nyan payah tameurunoe bak ureueng nyan. Kiban cara droeneuh ék geububuet? Oh, jih tabubuet phon lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyan beutabanté. Berarti tanyoe ka tajak mita solusi. Nyan keuh nyan geupeurintahkan geutanyoe dalam agama, carilah murabbi yang bisa menasihati jiwamu. Artinya ureueng nyang arahkan. Dan beutatem peugah pengaduan, nyan hana keunoe peugah idong. Karena han ka syah beukada. Tapi meunyoe ka tateumanyong, ka tatem peugah, beujujur. Lagèe tajak u rumoh sakét, na ka itanyong, "Peue sakét?" Nyan meunyoe tajaweueb, "Nyoe keudupoh lôn kujak bakah." Nyan ipeugah, "Oh jeuet, ka neupreh lé siat beuh, na ubat keu droe, tapi hana inong." Nyan itelepon ambulan, nyoe han cocok deungon ubat Aceh. Hai nyan ka meusti ka hana waras, peue sakét di droeneuh, hana keudupoh, hana kujak bakah. Pasti dokto kah muphom nyan ka keudupoh. Ka pareksa keudroe keuh. Nyan salah. Makanya lé dokto nyoe itanyong lé bak geutanyoe, "Peue sakét?" Itensi darah. Oleh itanyong itu na darah mameh, na darah tinggi, na kolesterol. Watèe na duek nyan na meugeudum-geudum jantong. Oleh nyan na sering pitam-pitam. Pakon itanyong nyan, ubah dimati. Bèk sampai na efek samping. Meunan cit geutanyoe kana di tajak-jak bak gurèe tu. Ha, ka tapeugah, beu tapeugah. Oh, droeneuh baca nyoe. Ha, ka tabaca. Hana pernah dia mengadu lé. Ban tangieng hana aman, tituet lam lasoe teuh. Meuri meungot-ngot lé igoe teuh. Pani nyan ka ayah nyan udah nyoe. Han tatem bri pengaduan. Masa teuka di na ureueng kheun hai. Ada dak pengadu. Putra lôn kheun nilai, lôn meunoe-meunoe, meunoe-meunoe lôn. Na baca istighfar. Ka nyan lôn ka sering laén neubri. Hana ubat laén. Antibiotik istighfar. Nyang nyan tajak u rumoh sakét, mandum sakét na ibi antibiotik. Bèk alergi na. Seulaweuet nyan vitamin. Vitamin C. Jadi, ureueng nyang até geujak geujak meurumpok, meurumpok nyang ka neukheun-kheun putra, "Hai hana nyoe rencana lôn, lôn keuneuk kheun, lôn keuneuk gata neupeuleueh istighfar." Padum goe lôn kheun, neukheun di beujat. Padum uroe lôn kheun. Padum uroe geukheun hana nyan. Leubeh jih gobnyan sama ngon jih ubat atawa rumoh sakét. Ha, nyan padum uroe kujép, padum goe kujép. Meunyoe brat sakét tajép peuleueh. Insya Allah Taala han leubeh dosi. Meunyoe ka lheueh kukheun nyan beu, meunyoe ka lheueh kubaca istighfar, ka lheueh kubaca seulaweuet ngon jai, puta lôn kheun, neukheun, "La ilaha illallah." Nyan na kukheun tadi. Ilôn tarekat-tarekat ka lheueh kuajoh bak gata, buku-buku bak gata. Ka lheueh tacok tarekat ka gata, ka gata meuhana teupat ulée. Jadi ka lheueh tameuratéb peuruji inoe. Ha. Ha, ka lheueh tameuratéb, ka lheueh geuyue, ka lheueh, nyang ka tameuratéb ngon ureueng nyan kan. Laén hana itu. Nyan bèk ilèe geutanyoe kan. Nabi Musa baroe jih meunan geutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, peue nyang jeuet lôn baca nyang meutamah tawa lôn ngon Droe, ya Allah? Ilôn, ya Allah, nyoe ka rasul Droe." "Hai nyan," neubeuet Allah Taala, "kata rasul lôn. Nyoe meunoe, ya Allah, neubri keu lôn nyang meuhi istimewa. Hai lôn nyoe rasul bèk sama ngon awak nyoe." Nabi Musa kan meunan geupeugah ngon Allah Taala. Lagèe crah meunan beukah. Rasulullah lagèe peugah rasul lagèe duek rot. Nabi Ibrahim geumeungadu bak Allah Taala. Ni Nabi Musa nan mantong kalamullah, maka lôn peugah haba. Nyang dupeue-dupeue geupeugah. Neupeugah lé Allah Taala, "Meunoe Musa, nyang tatanyong bak lôn kan, bacalah la ilaha illallah." Hai ya Allah, bèk nyan neujok baca. Nyang nyan neujok keu lôn sama ngon neujok keu awak nyoe. Coba abah keuneuk minta. Ya awak nyan pih nyan neujok kheun, ilôn pih nyan neujok kheun. Pat beda lôn ngon Rasul? Nyang istimewa lah geupeugah. Neupeugah lé Allah Taala, "Musa, nyan mantong ka kheun. La ilaha illallah mantong ka kheun." "Ya Allah, hana kumayang nyoe biet-biet kutanyong bak Droeneuh. Neubi bèk nyang biet nyang asli." Geupike Nabi Musa nyan pura-pura kan. Nah, sabab meunoe, ho-ho nyang geudeungoe lé Nabi Musa nyan kheun. I nabi jih nyan, i nabi jih nyan, mandum-mandum kheun la ilaha illallah. Beutôi geupeugah lé Allah Taala, "Hai Musa, peue lé droe keunoe masalah? Ilôn ya Allah lôn lakèe nyang istimewa, mang nyang nyan nabi mandum pih nyan." Neupeugah lé Allah Taala, "Hai Musa, hana nyang leubeh istimewa daripada nyan. Na ka teuduek di droe keuduek na yum la ilaha illallah?" "Hana, ya Allah." Hana langèt, hana bumoe, hana donya, hana syeuruga, hana neuraka, sapeue that nyang na lôn. Kujok la ilaha illallah keu kah, nyan i kah ka kujok lôn. Tapi, tahu Nabi Musa. Kiban ya Allah, nyan lôn jok keu droe teuh la ilaha illallah. Kon donya kujok keu droe teuh. Kon syeuruga, kon neuraka. Adakah yang lain daripadaku yang paling berharga darimu? Tidak ada, ya Allah. Engkaulah yang paling berharga. Tiada yang ternilaikan kecuali hanya di Kau, ya Allah. Nyan keuh nyan, hai Musa, ka kubi keu kah. Sabab di takheun la ilaha illallah. Sapeue hana, nyang na hanya Allah Taala geujok droe keu geutanyoe. Nyoe pat kujok keu droe keuh. Meunyoe ka kacok nyan, berarti kah ka katueng lôn. Nyan mantong tapeuleueh. Ha. Dubna beujai. Dubna jai. Nyang jai nyan meurubahkan geutanyoe, sehingga lé geutanyoe meurubah akhlak menjadi orang yang baik. Ya, tabaca istighfar, tabaca seulaweuet, óh lheueh nyan tabaca zikir. Ya, tabeuet Al-Quran, artinya beuna lah geutanyoe. Óh lheueh nyan neupeugah lé Nabi, "Pajan teuma geutanyoe lé ureuëng nyan, pajan teuma ya Rasul, lôn ék lôn cintai Allah Taala, tacintai lôn." Beugalak teuh keu lôn. Sabab lôn nyoe adalah nyang neugalak lé Allah. Meunyoe gata ka tagalak teuh keu lôn, nyan berarti sama dengan Allah Taala tu akan galak keu droeneuh. Nyang keujeuet ban keubeh dan meungon-meungon ilée kah? Hai, ureuëng nyang meunikah pih, ya. Até ureuëng ateueh ureuëng meuteupang buet, tamita dua tiep. Payah yue jak seulangki ke. Oh, di nyang beumundum persen. Di seulangki nyang pih han jak barang-barang kahon. Nyoe ka jeuet kujak, bandum ilôn. Jameun ka meunan ureuëng nyang mita peurumoh kan. Meuteuk teukeudi 10 manyam, nyang simanyam keu seulangki. Rayeuk tanggong jaweueb. Mon nyang teukeudi peurumoh jiôh, nyan kadang trok simanyam deungoe. Sabab tugaih seulangki nyan lhée goe meumeugang dua boh aneuk miet mantong. Mantong intat teuka. Intat teuka, ya intat, ya intat kupi, ya intat sie meumeugang. Hase di barang-barang kahon, payah beuna ureuëng peuturi teuh. Maka lé geutanyoe tajak meuturi ngon ureuëng nyang hi-hi geuturi. Lagée inoe lam donya pih. Oh, lé droen jak tadi. Lôn jak keunan. Kiban cara droen trok keunan? Tajak aju. Oh, neuba lôn teuh. Nah, ilôn peureulée lôn jak meurumpok ngon geuhnyan. Kan beuna ureuëng ba teuh. Hanjeuet tajak keudroe teuh. Laulal murabbi ma araftu Rabbi, nyang sering tadeungoe-deungoe ureuëng peugah, ureuëng kheun-kheun nyan. Kalau tidak ada guru yang mengajari kita, maka sampai dengan kapan pun kita tidak akan pernah mengenal siapa Allah. Tapi beutatem peugah, meunyo hana tatem peugah, hana geuteu'oh, hana geuteu'oh tangani. Padahai judul jih bacut saja. Takwa, teumakot, beriman, aman. Geutanyoe han tem aman teuh karena hana tameuiman ngon Allah. Tapeugah sagai tameuiman ngon Allah. Tapi bék na masalah, ka han tatem lé. Geutéh lah ya Allah Taala, ha? Geutéh pakriban. Bagaimana cara tacintai Nabi? Cintailah nyang neucinta lé Rasulullah. Óh lheueh nyan bencilah nyang neubenci lé Nabi. Ikutilah jejak langkah Rasulullah. Nyang tah jejak Nabi, jejak Nabi, keusimpulan tugaih Nabi lam donya nyoe amar ma'ruf nahi mungkar. Pakon Nabi asé neupeubuet amar ma'ruf nahi mungkar, ban saboh donya seuleusai. Karena Nabi punya sifat siddiq. Tabligh, amanah, fatanah. Nyan sifat nyan beuna bak tanyoe. Beu siddiq, peue lé siddiq droe keudroe. Peue makna siddiq droe keudroe? Benarkan, kita beriman tanyoe ka takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Geutanyoe Allah Taala na beutôi tapeugah. Beutôi, ya Allah. Aku naik saksi tiada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. Dak tapeungeut lôn, nyang beutôi lôn. Beutôi, ya Allah. Mau nyang kajak keudeh, keu nyoe, nyang guru keu nyang kajak keunan. Tuwo, ya Allah. Nyang kajak-jak lé tu, gét, ya Allah. Nah, ka hana tajak lé keunan. Jadi takheun lom bilang seumayang. Untuk takheun lom. Asyhadu an la ilaha illallah. Hana kupeudeh, ya Allah. Pakon? Pakon hana peudeh, ya Allah. Man na kajak keudeh, man kon keunan, ya Allah, kana kujak. Sama cit nyan ngon jih, hana kupeudeh, ya Allah. Jadi, tanyoe bacut, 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 sampai nyang na tapeubuet lé geutanyoe tok bak buet nyang geuyue jak lé Allah. Makna siddiq, benarkan ada neraka. Benarkan ada Allah. Ngon até teuh tayakin. Bék tapeulikot. Ha, nyan ata nyan kan? Iblih han teurimong jih tapeugah nyan. Nyan ina iblih nafsu, ha, lingkungan. Kadang hana menyatu. Tetapi lé geutanyoe benarkan, aku ini orang beriman. Aku telah mengakui aku ini beriman di hadapan Allah. Dan aku beriman dengan Rasulullah. Aku beriman dengan Al-Quran. Bék na kejanggalan dalam kehidupan. Nyan geukheun siddiq. Pakon Nabi até geudakwah nyoe seuleusoe? Karena Nabi geupeubeutôi nyan ata geuyue lé Allah. Geutanyoe han tatem peubeutôi. Idroe keuh meunyoe nyang geuyue hai kupeubuet, ka peubuet ka. Na, na? Hana? Kon na ka kon? Ha, meunan teukeudi meunan. Nyoe hana kupeugah laén dipat, keudeh nyoe. Nilôn peureulèe meuh ka. Oh, nyang golom tapeugah. Rasulullah tadong jih. Sabab nyan yakin, peue geupeugah lé Allah Taala, "Wa ma indallah baq, wa ma indaka yanfad." Meunyoe ka keubah bak lôn tinggai, meunyoe ka keubah bak droe peugah, gadôh, abéh. Nabi karena lagèe nyan geupatéh, soe peugah nyan? Allah. Geupatéh Nabi. Geutanyoe? Hai droe geupatéh. Teh, sini bak inoe. Baik dia tinggal teuna umu tu lusa. Kan lagèe nyan, ureueng nyang ka geubri cahaya iman, cahaya Islam lé Allah, nyan udép geuh nyan seulamat, selalu saja di atas jalur yang selamat. Kiban hi ureueng nyang kana cahaya iman dalam até? Nabi geujaweueb, "Wa min alamatihi, wa min alamatiha," di antara tanda-tanda orang yang telah diberikan cahaya iman, cahaya Islam dalam hatinya, maka gaya hidupnya berbeda dengan orang lain. Di mana letak perbedaannya? Ada beberapa tanda alamat yang menjurus kepada iman dan Islam sudah mulai berkembang dalam hidupnya. Nyang toh, ya Rasulullah, yang pertama, isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti. Orang itu selalu saja dalam setiap waktu, dalam setiap saat, dalam setiap detik selama dia masih berada dalam dunia, yang ada nampak dari pergerakannya, yang nampak daripada perkataannya, yang nampak daripada hidupnya, mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian, padahal kematian itu belum datang. Nyang kana dalam hadis laén Nabi neupeugah, "I'mal li akhiratika Beramallah untuk akhiratmu, ka'annaka tamutu ghada. Besok kamu meninggal. Tapi untuk dunia, ka'annaka ta'isyu abada. Beramallah, carilah bekalmu di dunia seolah-olah engkau hidup selama-lamanya. Dan untuk akhirat bagi, ya Rasulullah, meunyoe lagèe nyan ka kamoe meukeureuja sabe-sabe, mita péng sabe-sabe. Kon, geukheun lé Rasulullah. Wa'mal li akhiratika, beramallah untuk akhiratmu seolah-olah engkau mati pada besok pagi. Nyang beutôi, na ikeue tanyoe peue udép peue maté? Maté. Berarti meunyoe maté nyang beutôi, tanyoe ka na utak. Na utak, na até, na akai geubri lé Allah Taala, kon kaméng, geutanyoe kon binatang. Coba kamu perbandingkan, mana yang lebih penting antara dunia dan akhirat? Dunia penting, akhirat penting. Mana yang lebih penting? Penting akhirat. Meunyoe ilôn ka leubeh dunia bagi, bawa itu untuk akhiratmu. Selesai. Nabi pun tabligh. Lheueh na peubeutôi lagèe nyan lé Allah, óh lheueh nyan Nabi tabligh. Apa itu tabligh? Menyampaikan tidak pernah bosan. Tadi Nabi geupeugah that kan? Saya meureumpok, agar ni Allah. Puna ya Rasulullah, pulang-pulang, pulen-pulen tu, gét ya Rasulullah. Singoh meureumpok lom ureueng nyan, hai, kiban. Gét biasa ya Rasulullah, na neupeubuet ka lôn yue baroe. Na, singoh neupeubuet lom beuh. Gét. Itanyoe sigoe dua goe lhèe goe tapeugah. Nyan ka tabi ka, nyan hai patéh ka takheun. Peugah na peuingat dah, ha, kuyak peugah, ha, ka thot bak ureueng thot. Bungéh, bungéh. Ngon aneuk tanyoe meunan, ngon keuluwarga lagèe nyan, tacungom padahai buet nyan salah. Han tatem peugah, pakon? Karena tanyoe ya teuh, meunyoe teuka tapeugah sang-sang rhot maruah. Hana peue tapeugah bak jih nyan. Iteunak teuh lam kawan ramé. Nabi iteunak geuchik. Tetapi nyan tugas geutanyoe adalah umat Nabi Muhammad. Peubuet lagèe Nabi peubuet, peubuet. Óh lheueh nyan beuna amanah. Lheueh tabligh beuna amanah. Peue amanah? Bèk takhianat. Gob bèk takhianat, droe bèk khianat. Khianat droe, khianat gob, nyan geukheun peue? Bèk takubah nyang akan neuyue lé Allah. Peue nyang neuyue tapeugah. Ubé-bé, teukeudi hai tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ilôn nyan hai ilôn peubuet." Neubri keukuatan keu lôn, ya Allah. Kiban cara talakèe keukuatan bak Allah? La haula an ma'siyatillah, wala quwwata ala taatillah, illa bi'aunillahil aliyyil azim. Nyan beutôi na teucut, guru di mata teuh. Nah, tanyoe kan hawa-hawa, tetapi hai tapeubuet. Ureueng nyang paleng sayang keu geutanyoe kon ma. Mak tanyoe geusayang gobnyan na batas. Nyang reuncana geuneuk sayang leubeh daripada batasan nyan, tapi hana mampu. Yang mampu memberi pertolongan melebihi daripada pertolongan siapa saja, hanya Rasulullah. Geutanyoe hana weueh, geutanyoe ingat Nabi hana weueh. Nyang Nabi nyang geusujud-sujud keu Allah Taala, nyang geujak meugadée bak Allah, "Ya Allah, neupeumaáh keu ya Allah, sayang jih ya Allah." Meunyoe teukeudi duek lam neuraka, hai duek ya Allah, man jih ka salah, neupeumaáh ya Allah. Neusayang keu lôn, hana neusayang keu jih, neusayang keu lôn ya Allah. Nyoe meunyoe teukeudi neutiek jih lam neuraka, ya Allah, sama teungoh neutiek lôn. Ilôn hana mangat lôn duek lam syeuruga, kareuna tinggai lôn keu jih. Geupeugah lé Allah Taala, "Alah kupike keu kah Muhammad, ka kupeumaáh." Nyang biasa keudroe. Nyang seulaweuet nyoe. Nyang faedah seulaweuet. Trok peuet macam geupeugah fadilah seulaweuet nyang tabaca i sampéng. Tapi uroe nyoe that ramé nyang gohlom trok seulaweuet, trok goe. Ramé nyang gohlom trok. Mandum meusaban, meurihi nyoe. Ka lheueh geupeugah, óh watée uroe Jumat, malam Jumat, beuna seulaweuet paleng kureueng 100 goe. Jadi, trok bak 100 goe, tapi yo. Tapeugah kukheun lheueh asa. Inoe lheueh asa ka tamagui, kukheun lheueh Maghrib ka malam Sabtu. Kheun lheueh buet hana cit, nyan talakée syafaat bak Nabi Muhammad. Tapi tanyoe hana tameungon ngon Nabi. Nyan beuhati-hati teuh. Óh lheueh nyan nyang terakhir buet fatanah. Kiban ureuëng fatanah? Ureuëng fatanah nyan tatajafi an daril ghurur. Ureuëng nyang fatanah, ureuëng nyang carông adalah orang yang berusaha untuk menjauhi dirinya daripada permainan dunia yang ghurur. Tatajafi an daril ghurur, menjauhi daripada nanggroe yang penuh dengan tipuan. Nyoe keu donya. Óh lheueh nyan nyang keulhèe, tanda ureueng nyang ka udép Islam, toh neubai Nabi. Istiqbal di daril irar. Tapeujiôh droe deungon nanggroe nyang fana, dan tausaha droe geutanyoe, tapaksa droe beuna geutanyoe ureueng nyang mempersiapkan diri untuk nanggroe nyang kekal abad. Nah, itulah akhirat. Ha, jadi bèk beu-o-beu-o tu. Ha? Ha, bèk beu-o tu bak tajak. Nyan teuh nama buet nyang ka tajak-jak nyan. Kiban lé hi taubat. Nyan meuteudi tanyoe ka geuhi, ka geuteurimong taubat lé Allah Taala kan. Nyan meuri juga keudroe beutôi-beutôi. Ha, nyoe teuh tajak buet nyoe tataubat. Tajak deungoe-deungoe lé walaupun hai tem jeuet, walaupun hai tapeubuet. Paleng kureueng tanyoe ka rôh lam kawan ureueng deungoe. Ka geuundang tanyoe lé Allah Taala keunoe bak gob. Trok keunoe hana peue. Wajarlah itu undangan umum. Jadi, até trok nyan ka tajak bak khauri cit, ka meunurot ureueng. Ha, teuma tanyoe nyan ngon kon jamé istimewa. Berarti kursi mé keudroe lah. Diundang na, undangan umum. Ha, teuma bak tenda-tenda utama nyan nyang na kipah-kipah angén, óh lheueh nyan kursi seupôt. Ya, duek di kursi droe teuh. Hana jak peuduek tiga barang-barang kapal. Menurut pangkat dan jabatan. Meunan cit keu masalah makanan. Ka lagèe nyan cit. Inoe lam donya lagèe Allah Taala ka lagèe nyan cit. Ka geuundang, alhamdulillah. Putra nyang na mudah, tapajoh. Nyang beutôi-beutôi weueh teuh, bèk ilèe tapeugah geubri makanan, meuundang. Khanuri sampai rumoh, baru tengok hana ipeugah. Nyang kiban perasaan. Hana si khanuri umum, khanuri mulod. Nyang khanuri Rasulullah, hana payah peugah dah, mina preh bak droe, pura undang nyang neujak. Droe hana pura undang, pura undang droe. Nyoe khanduri-khanduri nyang dipeugah khanduri pribadi. Tanyoe diundang. Óh lheueh nyan nyang weueh teulam kan, lheueh diundang, ka tajak. Trok meunan hana yue piôh. Nyan ka weueh teuh siep. Ha, tajak, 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 tapi hana nampak tu, kadang ka hana ka keureumeun beutôi. Geutanyoe ngon Allah Taala lagèe nyan cit, sahabat-sahabat. Geubri keuseumpatan lé Allah Taala geupeuleumah geutanyoe geupayang ayah. Igob hana meunéh-néh, ureueng jiôh-jiôh tateupeue that, trok dan dumpeue na, dumpeue geubri. Arti jih geubri keuseumpatan untuk melakukan amal kebajikan nyang banyak. Teuma jih teuka meunan, buya krueng teudong-dong, buya tamong murah rezeki. Bak u bak binéh krueng, nyan nyang pajoh u, ureueng binéh kuala. Tho keuneuk jak peuduek jaréng teuma lam krueng. Untuk tapreh rhot u, ka rhot, ka keuh. Nyan nyang teukeudi bak u bak binéh krueng, bèk ilèe tareumpok pajoh boh u, meutukoh boh tareumpok jok. Nanti, lé ureueng nyang toe rumoh ngon dayah. Nyan keuneuk jak buet, ya. Pakon teungoh geujaga-jaga dayah bèk gadôh. Ka, ya? Geubri pahala siddiqin, ureueng siddiqin, ureueng nyang tidak berpaling daripada wasiat Nabi Muhammad. Tacobalah. Wasiat Nabi nyang ka geujok bak geutanyoe tacoba, beu-ék taamalkan, bacut-bacut, beuleubeh jroh, beuleubeh göt. Mulai uroe nyoe hingga deungon tawoe bak Allah Taala, beugeupeuroh tanyoe lam kawan ureueng nyang gét. Oh, nyoe ka rôh droeneuh ka neujak beuet, bèk neupri keucuali maté. Beusakét neuh, neuilah daya neujak. Bèk na bak geutanyoe nyang leubeh peunteng daripada buet nyang memihak kepada akhirat. Oh, soe nyang jeuet tajak, soe nyang jeuet tabah tapakat. Hana meucéh keunoe. Sabab meunyoe teukeudi meunyoe neujak, meunyoe ka lé balée. Meunyoe teukeudi ramé aju-aju, tamah han. Artinya, bak teumpat nyang soe neupakat ilée bak toe-toe. Singoh hana lé geutanyoe, ureueng nyan mantong geujak beuet, nyan mantong pahala, ya. Mantong na keubaikan nyang takeubah dalam dunia nyoe. Kita pakat ureueng hai neumeudeh, ya, nak peungon lôn, ya. Ureueng nyan bak neujôh lôn pakat hana meurumpok jak, jak lam pungon tu jak. Keunan tanyoe ngon droe teuh. Adak ban barangkaban jih nyang barangkaho tapakat jak ijak. Man bak malée tapakat nyan inan biasa. Pakon lé lidah nyoe malée, hai jeuet peugah, hai jeuet pakat ureueng laén, malée peurasaan. Nyan berarti engkau itu masih sangat kecil nilai ibadah di hadapan Allah. Dek ilée kayak pakat gob ngon droe kata. Nyai keu lihat di, ku pakat itu Tuhan. Nyang teuka ku pakat hai keu dia pergi. Jak dah ni. Tinggal dah pakat lah. Ataupun dah pakat, guna ni dah bangun ni. Hai dah jak gudé ya, buet tak pajoh bakso. Ramé ju guna. Pai bakso inoe, lihat nyang mata pajoh. Mati ya boh. Ha, gitu, ayo orang kapal juga mutam kalau gini. Nah, tapi trép-trép itu akan menyatu. Menyatu dengan jiwa gitu. Watée phon memang phét. Ureueng teungoh sakét, teungoh phét abah, ék meunyoe geujieb ié sakang, ha, geumpeue hanyé bak idong. Meunan cit, geutanyoe cukôp le salah ngon Allah. Nyan buet keubaikan, nyan cukôp susah bak tapajoh. Buet keubaikan cukôp susah toe ngon geutanyoe. Pakon? Tanyoe teungoh dalam keadaan tidak sehat. Ha, nyan keu nyan, seumoga lé geutanyoe mampu, ha, berarti Hamèh. Ha, malam Hamèh nyoe tacitéh ju lé. Ha, citéh lé tanyoe ék teutrok. Ha, cipeubuet lé, ya. Ha, insya Allah han teutrok kebaikan Allah. Bahkan nyan jeuet ubat cara berbakti yang tepat sasaran untuk tabalas kebaikan orang tua. Oleh nyan saboh treuk, nyoe kadang hana taleumpok peugah lé, berarti tanyoe uroe Hamèh nyoe malam Hamèh tasantun nyan. Meunyoe ureueng droe na neupeugah khanduri ala kadar, lheueh Maghrib tabi bu aneuk yatim dayah, aneuk yatim gampông. Leubeh kureueng awak nyoe meunyoe aneuk yatim di dayah, nyang ka takira keu yatim, lagèe nyang ka biasa na inoe bak geutanyoe, aneuk miet nyang bak dapur umum. Nyan awak nyan taidam. Ada aneuk dayah taidam. Awak nyoe na 150 leubeh kureueng. Aneuk yatim gampông, artinya lingkaran gampông tanyoe, gampông tetangga, blah deh krueng, blah noe krueng. Oleh nyan na lôn cok aneuk miet yatim ideh Lueng Teungoh. Meukeupeu neubling keu Abia keudeh Lueng Teungoh jauh that neujok. Sabab meunyoe lôn keudeh pih han trok. Jadi, hana mungkin lôn keubah. Oleh nyan na meutamah aneuk yatim di Teungkong. Lueng Teungoh gampông mak, ideh Palimbang lôn cok aneuk miet Teungkong. Gampông yah lôn. Man aneuk miet gampông laén keupeue na beubeda-beda. Insya Allah Taala watèe puasa nyan ka santun seucara seurentak. Dan meunyoe ka santun-santun lam gampông na, ureueng nyang geujak-jak keunoe peue nyang na mudah ka lheueh teucok. Nyang penting beugeutem peubuet. Berarti jumlah aneuk yatim nyan mandum na 150 aneuk yatim gampông, 150 aneuk yatim, peue na aneuk yatim dayah ataupun aneuk miet bak dapur umum. Cuman bentuk santunan beda. Keu aneuk gampông tajok breueh ngon seudeukah. Padub tajok, takalon ija padub na meusapat. Breueh nyan padub nyang ka lheueh mumè breueh, breueh 10 kilo. Padub saboh sak, neupeugah lé po breueh 92.000. Nyang ka na 100 boh, nyang ka tajok. Ka glah péng, gohlom. Kadang-kadang ureueng droe neujok, nyan hana meurumpok ngon lôn, neujok bak ureueng nyoe, nyoe keu breueh santunan. Nyan teumpat keubah keurôi lé awak nyan. Oh, nyan hana masalah. Nyang bèk meubeban nyan lôn meupeugah bèk teuh, han geupakat bak geutanyoe. Nah, nyan ka tamong syeuruga sidroe geutanyoe, bah meunoe tajok keudeh. Pane na ilôn teukan sidroe lôn. Kalau lôn peugah bak ureueng nyoe, siapa yang mampu, meunan di, melalui streaming nyoe, nyang ikot buet uroe nyoe ngon live, meunyoe ureueng droe neukirém, neutelepon lôn ataupun neubri beurita bak ureueng nyoe, keu aneuk yatim gampông tabi seudeukah ngon breueh, meunyoe teukeudi seb ija krông, tabi ija krông seudeukah. keu aneuk yatim, keu aneuk miet bak dapur umum, tajok seudeukah deungon ija krông. Breueh awak nyoe hana kaya. Ha, sabab nyan tajok breueh pih, ha, nyang breueh nyan imé bak dapur cit. Nyan pajan malam Hameh lheueh Isya. Berarti lheueh Isya dia hana buet. Lheueh Isya dan ibadat. Ha, nyan meunyoe teukeudi tanyoe peubuet sigohlom nyan. Bèk treuk, ha, hana lôn peugah cara keureuja. Ha, uroe Rabu tenda ka beureh. Lôn peugah bak ureueng nyoe, bak awak nyoe lam muda-muda, uroe Rabu beuka teuglom tenda. Lheueh Isya tanyoe tasanton aneuk yatim. Ha, nyang baca seulaweuet, gurèe geutanyoe, gurèe Khalili. Ha, keu naseuhat, ha, takalon treuk malam Hameh nyan. Kadang-kadang na tausiah, keuneuk duek-duek, jeuem poh 11, kadang-kadang tawoe. Ha, óh lheueh nyan meunoe, bèk hék sidroe-droe. Nyoe kali nyoe bèk hék, bèk hék ladôm-ladôm. Nyoe Maulid, Maulid ureueng droe nyoe. Ilôn ka lheueh lôn peugah, ilôn ka lheueh kumaulid. Ilôn Maulid ka lheueh malam 12, uroe 12 ka lheueh lôn Maulid. Nyoe Maulid dayah, kon Maulid lôn Maulid. Maulid ramé-ramé. Keu masalah seudeukah ureueng droeneuh, nyan pulang bak droeneuh ju. Nyan bak lagèe jameun ilôn hana lôn tanyong padub, hana lôn tanyong dubna, hana urusan lôn. Meunyoe neumutang neubayeue keudroe bèk na lapor-lapor bak lôn. Bèk treuk nyan bak neupeuna, bak neumusyawarah inan pah. Oh, watèe bayeue treuk, ka hampah, nyan hana pat bayeue lôn. Soe nyang bayeue, soe nyang mutang ureueng nyan bayeue. Oh, meunyoe teukeudi peue nyang peureulèe droeneuh, peue atra nyang peureulèe, nyang hana neupeuna lé droeneuh, neulapor. Bak soe neulapor? Na panitia. Dan neulapor bak lôn, hana kuteupue peugah nyoe. Artinya lé kamoe panitia agam, nyang ék meujok, meujok. Meunyoe teukeudi han ék meujok, neumita keudroe, nyan hana kan kuteupue. Bèk treuk pun talakèe kan. Pun talakèe, sikin, hana nyang meukat sikin di dayah nyan. Sikin di rumoh droe, jaga keudroe, nyan yong geugadôh, nyan ka bagi yong. Ataupun pasoe nyang jilbab, nyan lhah pada keuluwa. Bèk teungoh ka gadôh nyoe, gadôh nyan, hai kudeungoe droe patah tanya. Le that peue laén dah kudeungoe. Nyan teuka lheueh khanuri ka ilapor gadôh keu gajoe. Ka gadôh palèe. Peue urusan gadôh palèe ngon khanduri, meunyoe kon ka itagunoe? Jadi, lé ulôn droen pat neuyue peudong tenda neulapor keu tenda nyan, keu tenda droeneuh. Ha, tenda keu neumeuduek-duek, peue atra nyang neuneuk peubuet, nyan neulapor bak panitia, intan-intan keu peudong tenda keu ulôn droen. Padum boh sép neupeugah. Bèk neulapor bak lôn. Pajan mulai keureuja biya, Maulid uroe Hameh nyoe. Nyoe uroe nyoe Jumat. Limong uroe treuk, geutanyoe ka tapreh jamé. Malam tasanton yatim malam Hameh. Meunyan mungkin na tausiah biôh. Hai sira taduek-duek. Ureueng nyang trok-trok malam Hameh nyang keu geumeuduek-duek bèk kosong acara. Ataupun na, meunyoe teukeudi keu geulantoe acara tausiah nyan kadang na zikir. Tayue zikir Syekh Jeumue. Teumarak Syekh kali nyoe, lôn-lôn bui. Kon zikir lagèe zikir awak nyoe, zikir beureuji nyang patah balèe. Teuma karena balèe hana sép, payah duek di tanoh. Meunyoe ruhueng bah ruhueng tanoh. Tapi Syekh Gurèe Khalili, Abati di Mata Wakeuh ataupun Buah Batèe, lheueh nyan Teungku Jamal Meureudu, lheueh nyan, Teungku Cut Nurdin, Aceh Selatan, lheueh nyan meunyoe teukeudi meunyoe mungkin, nyan meurusan ngon Gurèe Khalili, keu Syekh nyan ka geutanggong jaweueb lé Gurèe Khalili. Malam Jumat lheueh Isya na neuijazah seulaweuet, Nek Abu ataupun nyang takheun Raja Seulaweuet. Nyang beuramé, nyang na malèe. Malam Jumat. Malam Jumat. Oh, berarti amanah panitia. Iran buta tukang. Oh, berarti amanah ketua panitia, uroe magun, bèk na jak uroe Hameh nak tanyong pat bu. Nyang meukubu kuturak. Ya. Uroe Rabu, uroe magun nyan neujak, neupeubuet. Takhanduri keu Rasulullah, geubri pahala lé Allah. Ha, bèk tapiké keu hék. Oh, nyang memang cantôi kadang na buet-buet laén, nyang bèk meunoe. Nyang bèk tamara hana lapan. Beuseumarak lah. Bak tapeubuet nyoe, nyoe pahala geubri lé Allah. Bukti tanyoe cinta kepada Rasulullah. Aneuk miet, aneuk miet laju, oh minan, putra ya ileu-ileu bih. Ka ibeuet bungong tapula laén. Teuma tatanda mantong seupôt ni. Bèk hana tatupat lagèe bayi, ya. Jadi, nyoe, bèk na halangan sapeue malam Jumat. Malam Jumat dia tamu maghrib di masjid. Berarti lheueh acara khanduri ka selesai. Meunyo lheueh leuhô tawoe taistirahat, maghrib neubalek bak awai, neumé neupeugöt pengumuman bak rekan-rekan, bak majlis, anu putôh-putôh dah, bèk neupreh lôn undang. Meunyo neupreh lôn undang, hana lôn rumpok undang. Nyoe barô na lôn inoe hidayah, uroe Rabu lheueh leuhô. Ilôn sabab undangan cit. Nyang lewat nyoe biasa na droe malam Hameh. Na. Neusibuk, jangan sibuk droe. Jadi malam Hameh, santunan malam Jumat, seulaweuet langsung lheueh Isya. Mungkin maghrib, lheueh maghrib na baca Yasin Fadilat. Uroe Hameh, meunyo ék sehat Abu di Kuta Krueng, poh 9 geutanyoe tasamadiyah. Tapi meunyo hana sehat Abu, nyoe tapike laén lom. Jadi kegiatan nyoe beupenuh dengan, beutaisi dengan nilai-nilai ibadat. Meunyo sehat Abu, kadang neulangkah uroe Hameh. Nyan keu nyan, nyang dua keu kamoe panitia agam, beuék kamoe peumudah até. Até jih nyoe hai khanduri na bak nyoe lagèe nyoe, tanyoe covid ilôn han jok-jok bak droe lôn. Nyoe khanduri lagèe jak droe jih. Bèk batah-batah, nyang hana bèk peubuet. Nyang kiban tapeugah khanduri keu Rasulullah ubé-ubé cit. Tapeugah ubé-ubé nyang muda, bak peusu'on aneuk, bak peusunat aneuk, hana péng tajak mutang keu Rasulullah meunan-meunan, ilôn han jok-jok. Jadi bèk malèe deungon Rasulullah, bèk malèe deungon malaikat. Nyoe peureulèe keu sie leubeh kureueng 400 kilo leubeh rayeuk. Berarti rayeuk bun. Nyoe ka lôn peugah-peugah bak ureueng nyoe, sira lôn jak-jak. Meunyo na mampu neupeugah sie 200 kilo leubeh. Bèk neujok seudeukah bak lôn. Nyoe ka bak ureueng droe neupeugah. Oh, ureueng droe nyang neujok nyan neupeugah bak buet namiet. Bèk geujok bak lôn, meunyo geujok bak lôn, antum ka pat droe nyoe, pat droe jih. Meurumpok ngon panitia. Na keuluwarga kadang jeuet neupeugah, hai adoe meutuwah, putra na muda inan. Di kamoe neupeugah maulid. Nyoe maulid peunutôp, saya sabab lheueh tanyoe hana lé. Uroe Hameh nyoe maulid peunutôp. Tameudoa beunormal, beugöt keuadaan, bèk na masalah sapeue. Lheueh seuleusai seulaweuet malam Jumat, tausiah ngon Abon di Matang Kuli, berarti nyan ka takira kali nyoe seuleusai lé sigoe. Ateueh perhatian, lôn ucapkan terima kasih. Sigoe treuk lôn peuingat, bèk neutiek-tiek beuh, susah lôn. Susah lôn, susah runda. Di kamoe nyang ubé buet kan? Lôn dua lôn. Cit. Kiban dah tapeugah. Cara tanyoe manusia, na até, na peurasaan. Ilôn nyang tiep meutamon-tamon ureueng meunyoe beuntuk-beuntuk lam tenda nyan. Tinggai keu mata atawa. Jadi meunyo teukeudi-keudi boh inan bak dapu, nyoe lôn seutôt beutôi hana jeuet khanduri. Jadi bèk hék laju-laju. Nyoe lôn mohon bak ureueng droeneuh, bèk neutiek buet nyoe. Meunyo neutiek, inoe kon jeuet. Inoe kon tapeugah meunoe mantong dia, ka khanduri lagèe na droe mantong. Sabab han tarumpok keurija. Ilôn leubeh aman meunan daripada anteuk guna gak peugah bak lôn. Poh 4 malam, beda ka geupeuplong nyoe, ka geupeuplong jih. Nyan hana, hana nyaman suasana. Jadi susah mantong na beutôi-beutôi sapo bèk meutamah. Ateueh perhatian, lôn ucapkan terima kasih. Di ateueh perhatian ureueng droeneuh dan harta nyang ka neujok, semoga beumeurumpok uroe kiamat syafaat Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. إن الله وملائكته يصلون